Ekwemeri gose gwasimeka? Eye eimereti osoro, na bado nabo ogosimeka. Bono oo, nebwate obotu? Nabo obo nare korabia, tete tobobongi tobobeke tobwanekere obo. Omanyete mbore mboga eye ngocha yakora buya sana. At least Eye ne- nobeka esuguma ase nini iga ekwagara obo. esuguma ekero yakwogire totebe nabo bore. Obo nabo okobeka obo. Inki? Egeticha ntokonyechiria rende ntokoya ntokwanekera toche tobusure igaa. Oigwete okonyechi. Mbuya egokoria esukuma omanyete ekwogi nero. Esukuma ekwogi. Nonya eye omanyete ori buya buya egokobugia enda. Ah. Kwanya korwa buna ekobugia enda. Eye nero bakorokwa nere ekorokwa Ototo. ototo. Ee na ototo. Ekobuga tututututu enda. Ah, lakini gaki goiche ah okonywa kabere ewiki tori kori boire. Okoburukani torochi buna bono naye kwerende. Mburukanani, tari ero yoka, aka naka nabo gokoburukania, nkoburukania nonya ne chinsaga. Egwansa bobe, ogocha kwanyora obong'aini bogwansa kwabuga nabo. Ngocha naikumba iga Okoburukania gose. mbuya. Naende Okoburukania botuko ekero tori oburukaneti, koiyekerania. inche bono egasi yane ase igaa, bono nokorosia obotu, future generation. Ngai okoenda konyebeka. Gose igaa tokoburuka. Manya buna okoruta ase nini iga. Okiondo. Kei okiondo. Inwe mwacha bono monyuomaine. Keyia ogoetera emegu korwa maate otaete enchera bobe. Omokuna ime geticha omosacha na omokungu mokoa ching'eni serious. Ng'aki rende togokora? Bono, ng'aki ogenderere tata? Ng'aki otete ng'enderere? Igo omoyo ore osoro. Ngo ngo omonto okwete? Arabe amaiga. Ngokwana nonya abanto obamanyire naki bagenderete okiona? Amaiga naye akegesare ngokwana buna. Togokwania abanto ase kwabatigete naki bagende. Onye gwacha gotokwania, Onye gwacha nkwanie nainche, gotokwania. kwana nainche buna omosacha, tocha Yaani osoro goto- ngotingu chiwiki ibere moramogogete inwe ne riragero rioka ne chi ne chi ching'eni mokorigi emboga mokorigi bono mogogete amaisha aba aria bairete yaani buya eh, yaani buna aye gese aro ogogete mpaka gwatererire. Bono inki twaroche gokora okionde nonya nabo, inki torakore tata intwe bono oroche tomenyerete emboga. Naye ase gwachiete bono, torochi kera omonto rende namagoso aye, intwe tari ng'a twangete ng'a tocha. Ase nachiete, egento eke nabwatete maiso marore mogasoa igoro kera omonto karoche, mong'e goteba ng'a nesabari nachiete. Nao narenge. Noo kwarenge kera omonto tandoche kembe nangotirigwe. Bono kera omonto ninche. Nomanyete buna abasigari baria bambwatete namatarau, Bono- bakombwata bago bagonsuguma buna omonto buna buna inche nomohalifu. Ogwatete mobwatu nosoro. Ogwatete mobwatu nere. Gose aye nomohalifu ekero kwabwatete igo nomohalifu oyo. Inki gwakorete Ogwatete okianda? mwande nere echela. Inche amang'ana aya Kwana gwantebia tata amang'ana namang'ana are ntamanyeti. Gese aro osoro ekero arenge omoibi, tari inche namokonyete Tari goteba. agokorete amang'ana ayio. Tari kwamorete echela. Mbwate naende nonya bono tiga ngote nonya nare komanya inche tinamanyete ng'a nkweretwe echela lakini nonya nare komanya, ng'inyore ebinto gwankorerete, nomanyete buna gwa- gwa- gwang'irete aye omonyene, aye gochia kweretwa na abanto, inche okwang'irete ngwachete kondora. Nagokonyete ango kwang'entetwe, ango Kware kwagetwatwa gotiga omotwe. ng'entwe ogoteba ng'a ng'o nare kong'entwa nang'o, ng'o ore kong'enta. Igo tingokonyeti. Ebimoisi biri. Eh, igo tingokonyeti. Ekero kwang'irete imoka makoirana gocha tiga tong'inyori tata tiga. Tiga tata. Igo okoba kwabwatetwe okoba kwaibete inche ekero nkobwatwa bosa ntabwati Aye inki magoso. gwakorete? Inki gwakorete? Otagete ng'a eganga twachete kogorigi twache twakora amagoso naye inki gwakorete nonye inche timanyeti. Aye inki gwakorete? Abanto aba bakombekera ng'a noo noo nirio oborimo kabere, bamanye kombwata bosa igo. Bono Bakomobekerera. aro bamobekereire nabo. Nobekeire, naki rende bono onye gokaoneti ntwaoneti komo, twatakeire tobwatwe komo omanye kogoka. Ah. Yaya bono tiga siasa. Naki rende Bono nate gogotebia iga. obuya mbori ng'a kwairanire. Ntobe obosani bw'amaiso osoro. Obosani bw'amaiso bosa iga, alafu omonto gagotwara eshida mwake emete ime mwensi. Ekero yago okwerusia okorusia omonto ekiogoto eriso kare erusie. Inche ekero nabwatetwe ng'a ochete kondora, naende tari ogocha kondora gwoka. Tanganeti mpaka inche. Aye nkwe gese Tokwane- kwabwate tokwane twase ebinto amagoso gwakorete mono. Igo aye kwabwate twase amagoso nakorete inche, igo naye ande kwabwaterete. Naende ya inche gochia bono ng'a nkirete mbwate omorembe mwane aa, inche tinchieti gochoka bwoka, aye ekero nabwatete nki gwakorete? Osoro nomanyete egento nariaraisirie abanto aba monyuomete mo- mochaete abanto sana. Tokonyuoma naye ochaye abatanyuometi? Eyio negento eyio no ekio negento kere personal, nabo okwamua nonye naye onyuome onye koigwete ng'a ochake otagete gochaya abanto nyuoma ochaye abanto. Omanyete naye kwang'eire kong'iraneria buna antivirus. Antivirus nabo agokora buna egosori iga ekero bare no na bochaberi ong'iraneria buna atagete. Oigwete bobe nyuomete, eki nege eri nari rigoso nkorete. Nomanyete kwandokire yaa? Ng'a ng'a bono okoba onyuomete bono okondoka yaa? Okio tata, echela gaki, echela nebwate amarwaire amange lakini namanyete gose oborwaire bwa ogosareka omotwe norabwo mboro. Okwo kwarwete mari bono okarora gwakinete. Ogacha bono. Bono nkegori kiao onde osoro, ne nkegori kiao onde. Okiondo tata. Amang'ana amanga. Buya buya ninki giakoreta iga okiondo? Stress Kwamana gwacha gose ninki gwacha gokora? Ninki giakoreta iga iga? Nki aye gwatete kendete? Nki giakorete ekora tingweti point ogotebia banto iga. Acha gotokwania Bono namaiga. oi- oigwete ngotebie epoint? Twaita twaitaneire Amaiga. amaiga Oigwete abo, ngotebie oirana epoint? ee Oigwete tote ngotebie epoint? ee bono. Tata Tingogotebia. aa omonto Irana ogokwana rende nere genda, ninche. genda Tigana gekora na intwe mokane. egasi twabwate iga twarenge gokora. Onye gwacha Kwana gokwania nainche. abanto okobakwania on a right note. Aye emboga yao oberie obeke echumbi oragere, Eshida amatuko nero, anya gosuka. kwaigure ngogotebia ng'a tari chumbi gochi konyebeka. Okiara tata aye. Tata oise otakeire okwane nabanto buya nari omonto arakorore nonya amabera akogore chimeno. Amabera aya ki? Aya Aya nari ki? Naki bono nakore nonya ogokwana? chimeno. Nki eki ogokwana kwana nainche buna omosacha, nki ogokwana na mokane? Aye sasa tata genda nonya nyomba. Aa Ndikogenda chinyeni, nyomba, aa ching'eni chinyeni. twarenge kwaa. Aa chinyeni. Aye sasa twae Bono chinyeni. bakare ne ching'eni okwaa. Eke. Oboke bono Kwani intaa obogima timoberesetie aa. Omanyete ekero otanyuometi togochaka ko togoseti machiko ase enyuomo otama otamanyeti nki enyuomo. Ase yaikere mbuya nintanyuoma. Onye nabo mogochia goisaranserwa iga, Tiga aye konyuoma. omonto obekire, omonto obekire entigatigi gati otaeana na okoeana. Tonyuometi naki yao otakumereti ogokora ebinto buna otagete nomenye ime, abanto mbaiyo abanto mbarabwo barakomisia gose tonyuometi. Inche nakumeti nkairana, Omanyete egento nkarwanerera. gwakwanire naye narore nekemaene, naye nabo nyomenda ang'ere ase kera egento. Gento ki? Egento Akwaresa egento achete kobaeresa ng'a moche mondusie ime, mokamanya gochaka motete nkwere ime. Nyomenda agatoeresa bono, nyomenda ninki? Nyomenda inche Nyomenda omonto oyo ntotageti nonya twakonya okorora. endagera iga otaiyo, nere ogoteba ng'a ore gokwana Omonto gose nigo gokwere. amenyete. Gose konya nigo iga amenyete. Nyomenda nere ong'eresire kera egento Omwana saii oyo ng'a konya omenyete agokonkorera baka Nabo esukari. nagokaneti, nabo ogokorera nagokaneti baka Nyasae. esukari mpaka Okoruga naende orosie erongori naende orosie eturungi. Akoreta ba abanto bairasi iga. Tiga ti- Okoreta antivirus oche komoroseria endagera. tiga ting'inyore ebinto antebie. Oinyore Nabo ki? nabo Nki nagokaneti, agotebia? nabo nagokaneti Nki nya agotebia? nyomenda ne ebomu, ngokoripukera Ase aro naye yare goika Yare goika ekemaambia kwamotoma ogotebia, kwamotebia, Genda orente ebituma korwa nyomba. Namotome ebituma nyomenda. Ontengere esire kera egento, tiga gokana. Nakure. Ebituma oroche Kwamotoma ebituma mwaye? Tori korenda Binto- ebituma Ebituma namotigerete egunia engima Soa saii nyomba ebituma naye mbio. Omwana oria okay, ekero koirana kwarora buna nyomenda are, noroche buna are, akoragera igaa. Akoragera igaa, endagera akorusia mwane. Endagera nki atanyora, onye yarenge nki atararoseretie Ebari endagera. morae nabo gwateba ng'o echera ngosaria Echara nebwate amang'ana tata. Echara nebwate amang'ana. Bono kwang'eire gokana. Echara, nyomenda nomonto ntatageti korora, oyo akamorera akamokonya. Oyo akamorera akamokonya, omwana agosaria ebinto akoragera gatato, akoragera gatato saa nne etaraika. Mpaka akorosia eturungi tamaeti turungi teri konywa erundere. Bono eturungi nere mogo mokoyobera motomokeria. Erongori otumbe esukari onywe. Obokima oria goikaransa isiko iga buna omonto. Bono nyomenda otete otete gototenenia iga agokwana igoro ya Bono nyomenda. ase ebinto ebi bionsi pi gwakwanire, nonya endagera ya maana nere ogwakwanire. Inki? Nere okoboria eturungi. Nere kwamotigerete eyamana ekero gwachiete echela. Nere kwamotigerete. Ere ri inki ache inki akonya kominyoka. Omwana oyio nki abe Ange mbe nki esese omonwa ocha abe. ange egesimba bono iga akominyoka minyoka emechie goeta goeta. Nki omaete gekomokora akonya gocha okacharoka. Tiga kong'inchoria omotwe na ebinto bitankonye. Naende nyomenda oyio, nyomenda tiga tiga Genda ngokanie. orende nyomenda, Tiga ngotebi. orende na omo. Aye tiga ngotebi, otakeire orende nyomenda buna gwatebiwu, naende buna onye kwamorigereria buna are iga, akoragera bobe ase eng'encho tari ere bweka ore. Akoragera bobe, akoragera oragereranie egento abogoretie. Omonto okoria obokima bwa abanto batato, abasacha batato, oyio Akoragera boire boire, tari gokora kende gionsi. Tiga gosareria Igwete tiga ndare. gosareria erieta naende gosareria omwana ore erieta. Akoragera orara. Oigwete? Omwana ogendieta. Rieta ki abwate agosari? Rieta ki Yaani, riera tari kwete Oigwete ritiogete. oigwete Aye, boboko tiga- botabwati omwana. Tiga tata gotoingiria, tiga gotoingiria. Kwanza ntobwati mwana, genda orende Genda nyomba rende nyomba na omwana oria abwate. Genda orende nyomba. Bono mbobe nakwana ngise Genda. mobwate. Bono Mobwate genda aye omwana. nobwate Aye genda. nobwate nyomba ogatwara Naende nomoiko nabwate genda. ngokoiborera are ogore chinabukini. Genda, genda orende Aye omochokoro genda. aye nomonto bono obwate omochokoro. Okay. Genda Obosoku bweka onye ng'ai kwamorora nyomenda, noroche buna are. nyomenda, nyomenda. Omonto anorete anorete mpaka abwate chistress macho mpaka emioro. Omonto oria abwate enda, genda orende, intwe ntobwati enda Kwanya tiga tobe igo. komanya rero manyana naki egento Tiga ekio tata okoigera negento gosareria. ekebe. Tiga koigwa endamwamu Osore ng'a aye gosareria omwana tweching'eni. erieta, Yeah, omwana bwa esukuru ng'a ng'o okomoenda, naye kwamoenda. Ogosaria erieta ritai. Chiwiki ibere echi nabwate naria akobwata enda. Gose konya naende nomenyete igo naye omoete enda. Gose okorete ya, totageti korigereria, totageti korora. Nyomenda achete iga karenda. Eh, agontebia ng'a ng'igwete ndi gento gete ng'igwete ndare ng'igwete ndoki ng'igwete Nyomenda korwa buna atachete Nakerendire bono iga. naende erieta kegosari. Ndiye erikioge. Nyomenda buna atachete. Inche natamete kogotebia tori koigwa. Kiga. Otubire amaiso bono. Buna atachete iga, achete Ng'a kabwate tata enda. tata tata. Ori nomonto, ori nomong'ina Otugete obogoretie aria. emekora. Tiga enda chindamwamu mobwate. Okiondo. Yakorurire lakini Yaani genda mokorora confirm. mokorogera efamiri ya omonto ya- yabeire buya, Yagendereire. omonto akorora Yabeire amagenderero mwachaka Yabeire koigwa buya endamwamu. nyomenda abwate omwana. Ah, Okobwate. eh, bono aye sarara. Tiga kobekerera omwana one enda atabwati. Genda, genda, Ah, genda. Okiondo. Oigwete bobe. Okiondo aye bono, chaka konara korwa Okay, sokoro. natware enda, Sokoro. nki rende? Naye togotwara rende, naye togotwara enda. Aye, Twagotebia sokoro. ntosandeke tokoba timbwati nda. Tiga naende naende enda enda yaito ya Nki igoro emochanderete? yaito, agende orende ya nyamenda. Sokoro bono aye, sokoro Kwanza aye. nabwate amang'ana mange Genda. natagwete ng'aki aye tari mosani. Eh, aye Bono tari Bono mosani. faida teiyo obwate ase maisha ya Nonya ere omonto. tari mosani oyo. Efaida ntagere gotwara ase amogima bwane tari obwabo. Bogima ki obwate faida ki omanyete iga buna embeba. Nimenya buna embeba aye genda orende omochokoro. Aye emboga Sokoro. beka noe echo Sokoro. omorango Ah, momanyete genda buna tata gaki karue iga arende kende mwane. Amagoso gwacha gotoka. Tinachire gokora igwa. Twachire- Twachire mwagoro. Twachire oro. bono Twachire ene gokora echo. Eh, ndarenda nyome ndatige konywa amache. Eh, necho. Eh, Echo otagete? Echo otagete. Genda. Genda Gosani ya murura mokwerora miro bosa. gotumia. Mokwerora bosa. Aye omonto oyo bono omenyete nyomba ya momura omwabo genda karuga. Mokong'eti- Motigane akore Ah, ebinto biaye. chimboga. Ah, ngo ngo ah amwane ya, amwane genda. Bono mwaonki, Buna bono. agotebi genda tata genda tiga. Kwani inche nintate kobera iga? Genda bono. Tigana, Monge motige agontokana kwani, motige gosaria omwana kwani. oyo erieta. Kwana buna otagete aa, intwe na abanto bono iga tobwate efuture yaa. Genda. Aye egento kere Ana kio. ngakoa obogima okerora. Tokwana obochinga aye. Inki gese nomana ngogoteba. Tokwana obochinga. Nkoirana ore echela. Rengereria gesare, rengereria ekonye. Tiga ebikonye. Wae ching'eni Ekonye, rengereria tiga ekonye. Oirane mote ibone gae bwekone. Tobasa kweboirana gocha iga iga okio. Nokorora Genda. aa okoi. Egeito eki gwetera kebe omoerio pi gweta ororo toirane gocha iga iga. Gocha kondigi more. Inki togokorigia ogotokonya omonto Ng'okorigia oyonde bono iga. Okonia oborimo gatata ase abanto tofauti. Inki mobwate raino Genda mokoni. toni ase ki Mokoni. twachana. Echela nekoganyete. Genda. Genda. Bono Bwane. bono mocha kobwatura nyomba oyo mwande mobekume moiborero. Ndarende abana. Onde ase noe egeswahili mwakwana mwa abanto amachara. Mbuya mono aye omong'aini genda rende Aya, omochokoro. echela kwabwate tu na ababanyi bono obwate egeswahili kwamanyete gokwana kende oroche ng'ai na Wae esukuru. ching'eni toe ching'eni ase. Ragera momenye buya. Ah, Nakumiri ng'a ng'a nyomba ndagoteba ng'a ng'ato ngateba. manya bono ekero tumo- torende tu omwana naro Nabo bagotebeti. gwanganetie omanyete nkaanga koigwa. Gento Omwana onde oria abwate bwensi, omotu. onde bwensi ogokora kende gionsi na Omoke lakini abwate obongo bogarete. omonto Omanyete bo- rikindi aye tiga. Eh? Omonto rikindi. Bono arenge komotebia iga erinde oyo oyo kende ache Bono gokorwa gose ache agototenokera, gokora ki? agototenokera Ng'a gocha. ngwachete kondora chera. Nonya tari ng'a yaani Bono omanyete omanyete naende kwamobekire efect yamobetire.